Bueno, ladies and gentlemen, ti paborito tayo a barangay captain ni Kapitan Enteng. Nay, apay dagita atalay. Nagdadakkel ken naggatitid daw. Masapol nga igalot ko amin, ti bubong ta. Ang mga numaytayap. Dito'y nga ta titurungan ti ibagbagada abagyaw. Ay kaditay amu pang sigurado laeng. Iso nga igalot, dagiti namnamain ang may tayap. Kabut-butang mo day tay bagbagada super bagyaw. Iso nga rod asak bayan, igalot amin, dagiti mabalin ang may tayap. Ay, sigurado nga rod manaw na madadal dagiti mula. Ay katawan ti maaramidan tayo Ay tulungan nakman amang tariman iti balay, sakbay ama panta ijay balay mo, korag. Unang kail, kastoy ko maamin ti aramidan dagiti kapurukan, tapno awan maitayap ti bubong na. Ay, una ko ma. Adamot dagiti tao asada lagunay, no adan ti bagyaw. Dapay kat mang namnamalatan iti rasyon na maitid Di da katagawan ti mangitariman kadagiti babalay da. Sadan to agsano-sano, inton madadaol Dahita ti madi kadagiti kabaranggayan. Ay, imbaga kadakwada at tarimnan da ti babalay da. Amangan no dinengeg ti makanawan alapayag, ngemrimwarmet iti makanigid alapayag angkay. Bare, gumatangak man iti asukar ken kape. Ay narigaten no awan ti abasto ket umayon ti super bagyaw. Uray ni Mari tuyang, inmay mat gimatang itay. Isagana namut ati kasapulan da inton umay ti bagyaw. Sabay kumata sa bali ti pagdaan day ta anapig sa bagyaw. Ay kumaa, mare. Ay kaasi manen dagiti mannalon no kastoy. Sapay no magna ti danom dito'y kalsada. Katada umay dito'y ayangkaw. Masapol anadalos a kanayon ti kanal. Tapno awan ti maurnong adanom dito'y kalsada. Isu nga rod a pinadalosak amin nga aglawlaw. Tapno agdiritso ti danom ija imbornal. Ay, adda ngamin ubeng kaskada nataengan anakurang ti disiplina da. Purwak dalatan iti igid ti kalsada ti naginuman wenno nangananda asilupay. Umaingat ati bagyo di tawi, Kapitan. Ay, daytat ko na damit. Iso masapol anak kasagana tayo lata. Tapos sigurado. Nakaamak mananday ta super bagyo, Kapitan. Iso nga igunam-gunam ko kada kayo akabarangaya. Nga agnanaed kadagiti asidig ti karayan. Kain kadagiti banbantay. Ay, mapan kayo iji evacuation center. Sakbay pumigsa ti bagyaw. Sapay agsiksikig ti balay may. Ha? Idurun lakit di tinapig sa nga angin day jay, Kapitan. Tarim na sakbay nga umay ti bagyo. Naanay mo ti adigi na. Ken awan pay mo isukat ko, Kapitan. Na, pa iyuray mulatan. Iduron ti angin ti balay ma. Ay na, nagpigsa talaga da iti abagyo ba daw. Adulakit di ti intayab na ayero kas kada atop ti balay. No sumardeng ti bagyaw, panak agkita, nagda na itayap ayeraw, na inyag ti angin, dito asidig ti balay. Kasano ngay nga amon ti pangisubyam kadagiti yero. Nagkuna nga isublik, aramata ka pang tarimaan iti kusina. Ti balay ti kaldeng, ken balay ti babay. Anya, naitayab ayero alaang. San kumot anapan inala iti balay da. Ti yero may may imasidag dito balay. Uray atan nayangin nga raw. Alam ki dain. Shhh! Ato managarin Ang tarimaan ko, kadagiti mabalin na tarimaanan dito balay. Nawatan! Imbaglakit din ta si mardengan tinapig sa bagyaw. Awan ka di intayab ti angin iji balay maw. Awan kagawad. Ang dagiti karubak. Adu ati na itayab ayiro ti balay da. Napandang arod binirok no sa dino tinangipanan ti angin. Kaasi maw, dagiti na dadaulan ti babalay na. Ungarod kagawad. Imbag di asidag tinangipanan ti angin. Ngam di adayungay. Ay, napisang-pisangan ati yero da. Ay saadan ama balay no pinisang ti angin. Un kagawad. Adu nga rod tinadadaulan iti balay. Adu mo day tayero nga inurnong mo ba daw?
Pangtarimaan ko ti kamareng, ken kalapaw ti babay. So katakpay ti daan asim ti kusina. Kasano nga ino may birukan ti akin kukwa kadagita asay. May papilit daki day nakukuha da dagito'y asim. Addan dito'y balay ta. Na, agumam tinaitayab asim dagiti biktima ti bagyaw. Anya nga aguman akong kunamay. Imay dito'y arubayan dagita asisem. Inamangki di tarimanan ti kusina. Na, ay unay ka ni badong kaun. Inalanan ti sem dagiti nadadaulan ti balay na. Pangtarimaan na kanaw kadagiti daan ngaglalati asimay. Mabigbig ko na kita si Sima, tataba daw. Ay, agtal na ka man. Apay nga ron nga da dito'y balay mingay. Intayab nga ron ti angin, hindi nagbagyaw. Apay, nakita maya. Dito'y balay tinangipan ng tiangay. Di tataba daw, mate. Saan mo kumamat nga aramatan iti kusinam, kan kamarin mo tinaitayab asi Simmay. Gaputa kayong ingas nan, ibaga mo, nakukuha man. Apay, no, na makita mapukol nga aso, kukuha man. Madlaw dagiti kurit na. Sisimmi dagita. Ito'y papilit na. Ay, di ka pala pumanaw dito, barsakan ka ni ti martilyaw. Ay, anyat masapol ba? Naitayab ti sisim ti balay may, kapitan. Idilim mabasak ije balay da tataba daw. Isumat ti kapkaput na ije kusina dan. Kan adda pa ije kamarinda. Anja? Ay, inaramid ni pare badong dayta. Ay, imbagam kuma ako kwam tiro Imbaga, kapitan, ngam ko na nang agbibigbiga ka no. Mabigbig ko dagi jay, ta dakurit na. Ay, no ipilit na ako kwa na. Awan maaramidan tayo. Ang di kagda nagtaag-request ka ni Apo Mayor iti yeraw para kadagiti biktima ti bagyaw, At nga taitid na, kapitan. Ay, padasag, Ay, dakil atulong dayta kada kayon anadadaulan iti balay na. Sapay ko mga rod, kapitan. Mabasa kamin ano agtudo. Naitayab mo tiro ti balay may. Ay, ada kan umay mangkita kadagiti nadadaal ti babalay na. Ta ikanda iti yeraw ken cash assistance. Ay, nasayat ano kasta. Takaasida mo tanggal. Ay, una. Ay, amin anadadaulan iti balay. Ada iti da barbaro ayiraw. Kano da nga umay, takaduain tayo ida mapan kadagiti babalay dagiti nadadailan ang kail. Eh, bigat ka no? Ang gapo iti DSW day. Ay, indak nga rod ibaga kadagiti nadadailan, asaan da po mampanaw iti babalay da. Tapno madanon ida dagiti umay a DSW day. Ay, una. Mangayab ka iti kakadwam. Ta ipakaamuyo. Inlist tayo kadi amin anadadaulan ti balay na, kagawad. Wan, kapitan, nailista amin nun. Aga po pa'y gayam iji Japan dagiti yiraw. Indunit ti may sa apilantropo ahapon. Ay, naposkol ka natipker. Saan adjay na-impes, anala ka nga aglate, kan madadaal, a klase ti yiraw. Mayat nga ruda ang kail. Japan-made a yiro ti maibunong kadakwada. Dapat ti cash assistance Oray kaskasanaw, itala ang mapasamak ti kasta. Nga daagga po atulong iti sa bali apagilyan a makadanon dito ikabildatan. Uwan garaw. Sanda maibilang malas idi na itayab ti yiro na. Tadamot na pimpintas kasukat na. Marikwanang, sinursor ka di amin dagiti naggapo ijay DSW day dagiti babbalay anadadaal. Wan maray, umay da kano i-deliver inton malam dagiti SIM. Anya day jay maray. Sim? Ay kwa maray, dagiti na itayab asim wano yero. Ada itad ti may sa apilantropo ahapon nakasukat na. Indalanda iti DSW day. Donasyon pa iti Japan day jay maray. Napuskol kon datibker agalba. Karaman kami kaday. Adamo nadadaal asimay. 5 basmat dagiti naggapo ijay DSW di ijay balayaw. Ang nakita da nga awan mo't kanu tinadadaal marituyang. Kasta kaday. 5 bas da ijay balay may kunayaw. Wan maray, nagpasyar da. Kat kinita da dagiti addadadaal na babalay.
Ken adapay cash assistance ang maited kadakwada. Ay nabadaw, saan mo kumapay at tinarimaan to'y balay, babaen ka dagiti pinidot mo asim ti karuba. No saan ko apinidot? Pidutan mo lang iti daduma. Di siya ti maawanan. Amom ka di nga idi awan ta idi kalman, kat adda imay anaggapo iti DSWD. Anya tinaramid da ngay. Amin kano anadadaulan ti balay na, kat ikanda iti naggapoy jay Japan anapuskol asim. Ha? At dapay cash assistance da. Anya? Naggapo ija Japan ko na? Huwag ka naw. Tulong da kadagiti biktima ti bagyaw. Ngam idilim mabas da dito'y balay. Awan mo makita da adadaol, iso alinabsan da. Ay, sana mabalinda ito ya. Nakagriray ka ni parinteng. Na, anya ngay ti ibagam kin ni Kapitan? Ay, kit ibaga ka na dadaulan tabot ah. Tinarimaan ko lang nga dagaws. Babaen, kadagiti pinidot ko na tayab asyem. Apay nga kasi paray. Apay alinabsan nyo nga di balay may kinituyang ka. Na, anyat problema aya? Dagiti nagsursor at taga DSW day. Apay alinabsan da di balay may. Kit biktima kami bay. So, awamot nakita daan nadadal iji balay mo? Wen ata tinarimaan ko, babaen ka dagiti pinidot ko asyem. Ah, di namin mon, asaan mo ako kwa dagi jay ayiro? Si Mang Pag, dagiti ayero, iji arubayan mi paray. Ay, uray man si Mangpet. Nung nasayat ka ataaw, di mo kumamit inagumanon. Ay, ikanda mo't itinatib ka asyem paray. Ay, saan asyak ti pagtaudan ti Yero no sim? Saan asyak ti pagdawatam? Op. Tagsan ta nagpapuskol ng amin. Hoy, aglisi kayo, tatabadong. Tamang masagit kayo iti bumbu nagkuayero. Ay. Ay, naglastog kan. Huh. Nakalisiak lang aruda, hindi ti dalan. Naglisi ka nga agpaisaw. Ngam naglalawa dagiti ayero. Ama masagit ka. Limastog ka, gapo di ta impadawa da asyem. Napanakila ka. Tainted da kanyak dagita oy. Saan ko atinakaw? Weno pinidot ako ko ati sa bali a tao. Imbagak aya, tinakaw maw. Ibagbagak laeng mo, tatabado. Napintas ti klase ti Yero nga indon narti Japan. Nalawakan na tibker. Ay, win nga rod, Maray. Ay na, maragsakan dagiti maikan. Saan lang nga dayta? Adapay aramatan da apang tangdan kadagiti mga ramid iti balay da. Ay, win nga rod. Naranaan dati na singpot apilan trupaw ang nag-donate. Nagreklamon samot ni kabadong ta saan anaikan. Ay, awan karbengan na nga agrire. Tainala na matiyero dagiti biktima. Ay, nga roda. Gaputa nakadanon iti balay na. Kuna na ako kwanan. Dayta, ti pagmadyan ti tao nga agaw. May kanong nagreklamo ni tata ba daw ang Kyle? Ay, napuskol ti rupa dahil jay nga may agriri. Inamin nan samit pinidot na dagiti Yero ana itayab ti angin na nakadanon di balayda. Rason na, tinakadanon ayero. Talaga kit ding apinidot na Ba nagasa na rumbaing. Gaputa na itayabain, kukuhanan. Wun nga raw. Dahil tatimbagakan ko na. Hey, makapasuron tinaramid na. Di pa ilang ata makamiris iti matingay naramid na. Ay, no ada konsensya na kat makaamires. Ay, mayat Ay, malaksid. Nawan konsensya na. Napan kapayla ka nagririkin ni Kapitan. Kasano, kitsan tamot akaraman ka dagiti na ikan. Nagwaras ka nga rod nga agong kakanaw. Kababain. Ay, yak pa yung rumrumwar ta mabainak. Kuna ngamin idi asaan mo nga alaan dagiti sem. Inalam mo latta nga may. Unak ano awan maitid at donasyon. No saan mo nga inala dagita sem. Nairaman ta kumamit anaikan itinatibker asem. At dapay kas. Ay, sayang nga rod. Sa pay dakkel agatad di cash assistance. Malas sa talaga tuya. Mabati ka kaday amalas ti tao nga agawm. Saan ka no amabindisyonan ti tao nga agawm? Ay, win angat Isu amanipo dita. Saan ako nga gagagam. Tapnod dan tumot maawat ko, abindisyon. Un
May mayat mitlaang tinapudno ngam tay sweetek wenno agaw. Ay natatabadong. Anya nga ita, awan may ipaikan ka adonasyon. Ala sigay, ditan tinagibusan ti sabalipay aparang. Dito'y drama tayo, Kapitan Tenteng. Insurat para iti radyo ni Step Meron Nalika. Ken iti direksyon, Virgie Puclay. Musika, Dante Martinez. Computer recording technician, Joper Anas Basit. Sound effects, Glenn Binawen. May sapay asagot kada kayo, ti MPBC Drama Production Center. Iti DZWT 540. Kenda ito'y ng estasyon. Agyaman kamay, iting kay panagdangan.